Tartu näol on tegemist mitte metropoli ega samas ka perifeeriaga, tegemist on sellise keskmise linnaga, milliseid on Euroopas väga palju. Me usume, et Tartu saab olla mudeliks tervele Euroopale inimmõõtmelises linnas. Et see tee, mille meie valinud oleme, saab olla heaks eeskujuks ka teistele Euroopa linnadele. Sellepärast kogu mõte. Tartu, Euroopa kultuuripealin aastal 2024. Kuueaastasele lapsele seda hästi ei seletagi, sellepärast, et seda ei seleta ka naljalt 30 ja 40 aastasele inimesele. Praegu, kui me räägime sellest, et mis hakkab toimuma kuue aasta pärast, siis see number või arv kuus isenesest ei tundu ju tohutult suur. Aga kui me hakkame mõtlema igaüks sellele, mis meie elus oli kuus aastat tagasi, siis see võib olla täiesti kiheldamatu ja ette nägematu. Siis me ei näinud ette kõiki neid asju, mis praegu tuli. Mõnda oli võimalik ette näha, väga paljusid asju ei olnud. Ja samas jällegi tuleb hakata lastest peale ja öelda neile seda, et isegi juba teist võib sõltuda see, milline see linn on. Kas need lausa kuue aastastest, kes siis on 12, aga tänastest 12 aastastest juba kindlasti, sest nemad on 18. Ja siis võivad nemad olla juba need inimesed, kes sellistel festivalidel on vabatahtlikud, kes aitavad oma kätega seda kõike teha ja kellest see linn hakkab võibolla palju rohkem sõltuma kui minust, kes ma siis hakkan 50-le lähema. Salalavad, et kontsert või muusikaprogramm on, ma arvan, õnnestunud ikkagi veel paremini, kui ma arvasin. Sellepärast, et alguses see tundus mulle kuidagi kõik, et äkki see on liiga salajane festivali külastaja jaoks. Aga ma arvan, et aparaadi tehase festivali külastavad lihtsalt naksakad ja ägedad inimesed, kes leiavad üles just selline kõige magusamad palad. Ja nad on selle nimel, mis siis nõus valmis siis vaeva nägema, sest mind ikka väga üllatab see, et nad on leidnud tõesti need keerulised kohad siin Kastani tänavas üles, sellepärast, et nad on ikkagi nii peidetud nurgatagused, mingid sopid, kuhu inimesed on väga ilusti kohale jõudnud. Nii et ma arvan, et selle projekti, selle festivali raames võib lugeda igal juhul õnnestunuks.